Lu tahu nggak bre? Kalau lu lagi tidur, otot-otot di tenggorokan lu jadi rileks banget sampai jalan napas lu jadi menyempit. Pas lu tarik dan buang napas, udara jadi susah lewat karena jalannya sempit. Waktu udara maksa buat lewat, jaringan di tenggorokan lu yang lagi lemes itu jadi bergetar. Itulah yang bikin suara ngorok yang udah nggak asing lagi. Ngorok sih bisa aja nggak bahaya, tapi kalau ngoroknya parah, bisa jadi itu tanda lu kurang oksigen bre. Tag temen lu yang suka ngorok. Menarik bukan? Jangan lupa follow ya.